Ма яйа эрна хенаш, дуьйла маьждигашка, АллахӀ Далла сужудаш де, тобанаш де, АллахӀ Дела реза воцурш Ӏаддита, дуьйцуш хьехамаш беш бацахьара, вайн беш хьехамаш бац бохур дара, дуьйцуш доллушехь, даьсса ду-кх вай маьждигаш, бусалба вежарий. ХӀорш хьан дузаре хьоьжуш ду шу? ХӀара маьждигаш хьан дузаре хьоьжуш ду шу? Вай дуза дезаш дац хӀара маьждигаш. Хьо ван а веана, кхечу къомах ван а веана, хӀара цо хьалдуьссийла реза хир волуш вац тхо тӀаккха. ХӀорш хӀунда баьхкина тхан маьждиге аьлла? ХӀара маьждигаш вай дуза дезаш дай? Тахана ца кхуьуьйту, ца валой. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, кхуьу дийнахь цӀа веана а ван. Ца кхуьу боху бакъ дац. Ӏуьйранна цӀахь дуй вай? ХьалагӀатта хьайна набарх. «Ас-салату хайрун минан-навм». Ламазе вола, вижина Ӏачул а гӀолехь ду хьуна бохуш, хьайн мах бечу. ХьалагӀатте, хьан вола? Ах сахьт бен кхин хан яц ахь кху чу йойур. АллахӀ Дела хьайна реза а вина дӀагӀур ву хьо. Эцу дийнахь дӀакхалла хьан ялсаманен чу гӀур ву хьо. Ӏуьйра ламазе ван йиш юй хьан? Ю дера. Хьан вола. Вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу Ӏуьйре ламазе баьхкича, шайна хуьлуш йолу ял хиъча боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Элча бакъвинарш дуй вай? Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏуьйре ламазе вахча, хьайна хуьлуш йолу ял хьайна хиъча, хьайн шин кокехь хьо ца валавелча, хьайн куьйгаца хьайн дегӀ текхош вогӀур ма вара хьо бохуш, вайн Делан Элча хилча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀунда ду вай маьждигаш даьсса боху вай? ВаллахӀи, ду АллахӀ Делан хиъна. АллахӀ Делан рицкъ дууш ду шуна вай. АллахӀ Дала хьаделла хи болуш ду шуна вай. АллахӀ Делан ниӀматашкахь ду шуна вай. АллахӀ Дала массо а аьтто бина вай. Кхерам дӀабаьккхина вайн, тӀом дӀабаьккхина вай. Цхьа зама ма яра, тӀом дӀабалахьара, вайн хи хӀумма ца эшара, вай ламаз лелош, вай дин лелош Ӏийдар бохуш. ВаллахӀи, тӀом дӀа ма баьккхина вайн АллахӀ Дала. ПаргӀато ма елла вайн, маьждигаш ма делла вайн. Вай цӀа ца хилла йолуш йолу машенаш ма елла вайн. Вай цӀа ца хилла долуш йолу даьхнаш ма делла вайн. Мичахь ду вай боху вай? АллахӀ яхь хӀунда ца хета вайн боху вай? ХӀара ниӀматаш АллахӀ Дала делла ду шуна, хьайн рицкъций, хьайн хьуьнарций, хьайн доьналций ахь дина хӀума дац хьуна. ХӀоккхул. АллахӀ Дала ца делларг вайга цхьаьнгге хӀума дац шуна. ХьагӀнаш хьаддите. АллахӀ Делан дин тӀе деза деза вай. ХӀара маьждигаш. Аша дац хьара тӀаккха реза хир дац, вай маьждиг дезар, вай маьждиг ца тоьа, Дела ваздор тоьа маьждигаш. Чу бахка бусалба нах бац. ХӀара хӀун зама ю хьуна аьлчи, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, йийцина зама ю-кх. Бусалба нахах цӀе йоцург хӀума йисар яц. Эцу хьоле долхуш ду шуна вай. Тахана дин дуьйцу вай, и дин дуьйцуш болчеран, дин дойуш хила болчеран сакхталлаш юьйцу вай. Вайла даккхий къамелаш деш нах ца хуьлу, амма дӀахӀотта веза цхьа а ван вац. АллахӀ Дала хӀара ниӀматаш хьадара. И тӀом юхане тӀетаса, и Делан жӀаьлеш лаьтта бу, дан лаьтта дуьззина долуш ду шу. И юха богӀур бац аьлла хета шуна. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи бохур бу, вай алхьамдулиллахӀ ца бахахь. Кхин чӀогӀаниг богӀур ма бу. АллахӀ Дала хӀаллакдийр ма ду вай. Вай хьалха долуш долу умматаш ма дина АллахӀ Дала хӀаллак. Шена Ӏайса ма хиллинехь. ТӀе деза АллахӀ Делан дин. Дела реза хила шу. ВаллахӀи, къаркъанаш муьлуш ду вай хӀинца. Ойла йисте хьаладовла хьовса. 60 шарен, 60, 70 шарен боьлхур болуш болу нах къаркъа муха муьлу боху ас. Жиманиг галвалуьйту ас. Декъа лаамаш хуьлуьйту шуна, Ӏесвалуьйту ас. Къанвелла стаг, къежвелла стаг. Къанбелла нах къаркъа муьлуш бу-кх вай ойла йистехь. Царна тӀе а вахана, хӀара хӀунда леладо ала эхь хета-кх суна. Оццул Делах эхь ма ду иза. Шен доьзал дола деллаш бац. Шен доьзал къаркъа муьйле хуушехь, Ӏад Ӏаш бу цхьаболу дай. Дола де шайн доьзале. Ма лелийта, маьӀ-маьӀне волу, хӀунда буьйлуьйту аша уьш ара? Дола де шайн доьзале. ЙоӀарий дола де, кӀентий дола де, мича-мичахьал ма лелийта, цаьрга дин леладайта. Цо хӀун дийр ду? Шен доьзале ала цхьа а юьхь ца хилча, Ӏад Ӏан хир ву-кх и да. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, эр вацара хьуна иза, АллахӀ Далла Ӏибадат деш дика стаг валахьара шен доьзалхой. Иштта Ӏа тесна хьан юьхь ца хилча, дан ма дац и. Ахь хӀун эр ду ахь доьзале? Хьо молуш хилча, хьо ламазе воьдуш ца хилча, хьо латӀа рузбане воьдуш ца хилча, хьо латӀа марха кхобуш ца хилча, хьо сигарка бага а ваьлла, хьан муха бу-кх лелаш, хьан хӀун юьхь ю? И ду-кх вайн балех даьлларг. Амма валлахӀи, нагахь санна вай тӀе ца дерзахь, АллахӀ Делан оьгӀаздо йоккхо ю шуна. Хьо нохчо варий, хьо хӀун яздинчух варий, хьо хӀун яздинчун тӀаьхье варий, бохуш хьуна ялсамане хир ю бахахь, я хьуна, я суна, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи хир яц. Тахана ахь ца йоккхий, тахана ахь къа ца хьоьгий, хьайн дегӀа тӀехь бох ца бой, валлахӀи, хир яц вайн цхьанний а. АллахӀ Дела вай оьшуш ма вац, АллахӀ Дела массо а кхачаме ву. Цундела хастам беш, вай жимма 15 шо хьалха, ткъа шо хьалха дахча вай хилла долуш долу хьал, вай хилла йолуш гӀийла ойланаш, вай къен ойланаш цхьа жимма юха а ерзий. Жимма ойла а е, Дела, хьан ма Дала дика болх бина вайна. Ма паргӀато елла вайна, хьовсийша. Хьуьжарехь, хьоьхучу замангахь, Ӏаьрбийн маттара яздина хилла долуш долу вескехаш тӀехь дӀа а лечкъош лелла ма ду вай, хӀинца дукха хан йоцуш. Тахана массо а жайнаш охьа а дехкина, массо а хьехамаш а беш, массо а хьуьжарш дӀа а хьоьхуш Ӏаш ду вай. АлхьамдулиллахӀ баха дезаш хьал ду-кх вайгахь, бусалба вежарий. АллахӀ Дала шен ниӀматаш дӀа ма догӀийла вайгара. АллахӀ Дала шен къинхетам бойла вайх.